Pembacaan Alkitab bahasa Manado. Yohanes pasal 5. Yesus kase bae satu orang lumpu di dekat kolam Betesda. Abis itu, Yesus pigi ka Yerusalem lantaran tu orang Yahudi pe hari raya so nyanda lama. Di Yerusalem ada pintu gerbang, tu de pe nama Pintu Domba. Di dekat tu pintu itu ada satu kolam, tu dalam bahasa Ibrani de pe nama Betesda. Di sekeliling tu kolam itu ada lima place. Di place-place itu ada banya skali orang saki yang da batidor. Ada orang buta, ada orang kento, deng orang lumpu. Dorang da batunggu tu aer kolam mo bagoyang. Soalnya lengkali Tuhan Allah pe malaikat turun ka kolam itu, kong se goyang tu aer itu. Trus sapa jo yang lebe dulu maso ka kolam waktu tu aer samantara bagoyang, dia pasti mo bae apa jo tu de pe panyaki. Di situ ada satu orang yang so 38 taong da saki lumpu. Yesus lia tu orang itu da batidor di situ, deng lei Dia tau kalu tu orang itu so lama saki bagitu. So itu Dia bilang pa tu orang itu, "Ngana suka mo bae?" Tu orang saki itu manyao pa Dia, "Iyo, Bapa, kita suka mo bae. Mar nyanda ada orang yang mo bantu angka pa kita for se turung ka kolam itu waktu tu aer so mulai bagoyang. Kong kalu kita coba turung ka kolam itu, orang laeng so lebe dulu turung." Yesus bilang pa dia, "Badiri jo, angka ngana pe tikar kong bajalang." Waktu itu jo, tu orang itu iko bae, kong dia angka de pe tikar trus bajalang. Tu kejadian pas hari Sabat, tu hari orang agama Yahudi nimbole bakarja. So itu, tu pemimpin-pemimpin agama Yahudi bilang pa tu orang yang baru bae itu, "Ini hari, hari Sabat to? Kalu iko torang pe aturan agama, ngana nimbole angka ngana pe tikar." Mar Dia manyao pa dorang, "Tu orang yang kase bae pa kita, Dia da suru pa kita supaya angka kita pe tikar kong bajalang." Kong tu pemimpin-pemimpin agama Yahudi batanya pa tu orang itu, "Sapa tu orang yang da suru pa ngana angka ngana pe tikar kong bajalang?" Mar tu orang yang baru bae itu nintau sapa yang da kase bae pa dia, lantaran Yesus so maso di tenga-tenga orang banya. Kong nyanda lama jo, Yesus baku dapa lei deng dia di kompleks ruma ibada pusat, kong babilang pa dia, "Inga e, ngana so bae. Jang beking dosa lei, supaya nyanda ada yang lebe soe tu mo jadi pa ngana." Kong tu orang itu pi kase tau pa tu pemimpin-pemimpin agama Yahudi kalu Yesus itu yang se bae pa dia. So itu tu pemimpin-pemimpin agama Yahudi mulai beking susa pa Yesus lantaran Dia da kase bae pas hari Sabat. Mar Yesus bilang pa dorang, "Hele kita pe Bapa ja bakarja trus sampe ni hari, so itu kita musti lei bakarja trus." Tu Yesus pe kata-kata itu beking tu pemimpin-pemimpin agama Yahudi lebe brusaha mo bunung pa Dia. Dorang mo bunung pa Dia bukan cuma lantaran Dia balanggar tu atoran hari Sabat, mar lantaran Dia lei da bilang kalu Tuhan Allah itu de pe Bapa sandiri. Deng Dia bilang kalu Tuhan Allah itu de pe Bapa, Dia so beking Dia pe diri sama deng Tuhan Allah. Yesus mangaku kalu Dia itu Anak Allah. Kong Yesus bilang pa dorang, "Kita bilang pa ngoni, Kita tu Anak Allah. Kita nyanda ada kuasa mo beking apa-apa iko Kita pe mau sandiri, kalu Kita nyanda lia apa tu Bapa da beking. Soalnya, apa tu Bapa da beking, itu lei no yang Kita da beking. Soalnya, Bapa sayang pa De pe Anak, kong Dia se tunjung pa De pe Anak samua tu Dia da beking. Dia lei se tunjung tu hal yang lebe basar dari tu hal-hal rupa tu se bae orang saki, supaya ngoni mo taheran-heran. Bapa yang kase hidop ulang orang-orang yang so mati, kong beking dorang hidop deng Dia. Bagitu lei deng Dia pe Anak mo kase hidop pa sapa jo yang Dia suka. Bapa nyanda ja adili orang, mar Dia so srahkan tu tugas baadili itu pa De pe Anak. Bapa beking bagitu supaya samua orang hormat pa De pe Anak sama deng hormat pa Bapa. Sapa jo yang nyanda hormat pa De pe Anak itu, dia lei nyanda hormat pa Bapa yang da utus pa tu Anak. Kita mo bilang pa ngoni, sapa jo yang dengar tu Kita da bilang deng percaya Tuhan Allah tu da utus pa Kita, dia itu mo dapa hidop kekal. Dia so nyanda dapa hukuman tapisa deng Tuhan Allah for slama-lamanya, mar dia so talapas dari hukuman itu, kong so dapa hidop kekal. Kita bilang pa ngoni, ada de pe waktu, malatare so skarang de pe waktu, kalu orang-orang mati mo dengar tu Anak Allah pe suara, kong dorang yang dengar itu mo dapa hidop kekal. Soalnya, sama deng Bapa ada kuasa kase tu hidop, Dia lei kase kuasa pa De pe Anak for kase tu hidop. Bapa so kase kuasa pa De pe Anak for baadili, lantaran Dia pe Anak itu no tu Anak Manusia. Ngoni jang herang deng tu Kita da bilang itu, lantaran nanti ada de pe waktu, kalu samua orang yang so mati tu ada di kubur mo dengar lei tu Anak Manusia pe suara. Kong tu orang-orang yang waktu dorang masi hidop ja beking tu bae, dorang mo hidop ulang kong dapa hidop kekal. Mar tu orang-orang yang waktu dorang masi hidop ja beking tu jaha, dorang mo hidop ulang kong dapa hukuman tapisa deng Tuhan Allah for slama-lamanya. Tuhan Allah basaksi tentang Yesus. Kita nyanda dapa beking apa-apa iko Kita pe mau sandiri. Kita baadili iko apa yang Kita da dengar dari pa Bapa. Kong Kita baadili deng adil lantaran nyanda iko tu Kita pe mau sandiri, mar iko tu Bapa yang da utus pa Kita pe mau. Mar iko tu Bapa yang da utus pa Kita pe mau. Kalu Kita basaksi tentang Kita pe diri sandiri, bilang Tuhan Allah da utus pa Kita, pasti ada orang yang nyanda mo trima kalu tu Kita da bilang itu butul. Mar Tuhan Allah yang da basaksi tentang Kita, Kita tau kalu apa tu Dia da bilang tentang Kita itu butul. Ngoni so perna suru tu ngoni pe utusan pigi pa Yohanes Pembaptis, kong Yohanes itu da basaksi tentang Kita. Trus tu dia da bilang itu butul. Mar sebenarnya, Kita nyanda perlu sapa-sapa for mo basaksi tentang Kita. Kita cuma da bilang tentang tu Yohanes, supaya ngoni bole percaya pa Kita, kong ngoni mo slamat dari hukuman dosa. Tu Yohanes pe kesaksian tentang Kita itu bole mo se sama deng pelita yang da manyala kong bacahaya trang. Kong tu cahaya itu beking snang pa ngoni, mar cuma for samantara waktu. Mar samua yang Kita so beking itu se tunjung kalu Bapa yang da utus pa Kita. Mar samua yang Kita so beking itu se tunjung kalu Bapa yang da utus pa Kita. Kong samua itu, Dia yang da suru pa Kita for beking. Trus itu samua lebe basar dari tu Yohanes pe kesaksian tentang Kita. Tu samua yang Kita da beking itu no jadi kesaksian kalu Kita ini memang Bapa yang da utus. Kong lebe dari itu lei, Bapa yang da utus pa Kita, Dia da basaksi sapa Kita, Dia da basaksi sapa Kita pa orang-orang. Mar ngoni nyanda perna dengar De pe suara deng ngoni nyanda perna lia pa Dia. Kong tu Bapa pe firman nyanda tatanang pa ngoni pe hati, lantaran ngoni nyanda percaya pa Kita tu Dia da utus. Ngoni ini da teliti bae-bae tu Kitab Suci lantaran ngoni pikir deng cara bagitu ngoni mo dapa hidop kekal. Padahal di Kitab Suci itu lei, Tuhan Allah da basaksi tentang Kita. Mar lei bagitu, ngoni nimau datang pa Kita for dapa tu hidop kekal. Kita nyanda perlu manusia mo puji deng hormat, mar Kita tau tentang ngoni, kalu ngoni pe dalam hati nyanda sayang pa Tuhan Allah. Kita datang bawa Kita pe Bapa pe nama, mar ngoni nyanda trima pa Kita. Mar kalu orang laeng datang pa ngoni bawa de pe nama sandiri, ngoni mo trima pa dia. Ngoni suka dapa puji deng hormat dari pa orang-orang, mar ngoni nyanda beking tu Tuhan Allah pe mau, supaya dapa puji deng hormat dari pa Tuhan Allah yang cuma satu itu. Jadi bagimana ngoni mo percaya pa Kita? Jang ngoni pikir nanti Kita yang mo se sala pa ngoni di muka pa Bapa. Yang mo se sala pa ngoni itu Nabi Musa sandiri. Padahal dia itu yang ngoni da baharap akang. Musa tu da tulis tentang Kita yang mo datang ini. Jadi kalu ngoni percaya apa yang Musa da tulis, pasti ngoni lei percaya pa Kita, lantaran dia tu da tulis tentang Kita. Mar sebenarnya, Ngoni nyanda percaya yang Musa da tulis itu. Jadi ngoni lei nyanda percaya apa yang kita bilang." Sampe di sana pembacaan Alkitab bahasa Manado ne. Kalu ngoni suka, jangan lupa kase akang like deng subscribe kamari. Kong boleh share no. Tuhan Yesus memberkati pa ngoni ne, dan juga pa kita.